Cikel yang kami beri nama Rimba, merupakan burung pemangsa terbesar di Indonesia. Kali ini akan mencoba terbang lebih dekat dengan Anda semuanya. Ini dia. Bentangan sayapnya mencapai 1,5 mangsanya. Boleh dong mana tepuk tangan semuanya. Luar biasa, terima kasih dibandingkan unggas-unggas yang lainnya karena mereka memiliki rongga udara yang cukuplah banyak. Bisa kita perhatikan, burung pemangsa ini memiliki senjata utama yaitu terdapat di kakinya. Memiliki kuku yang sangat tajam, bukit karang dan pesisir pantai lainnya. Bahkan mereka dari burung kangkareng perut putih, burung hornbill. Jangan diremehkan ya, kecil-kecil mereka ini sangatlah. Ini adalah kangkareng perut putih karena memiliki bulu berwarna hitam, berwarna putih yang ada di perutnya. Ini dia dengan bentuk paruh yang besar dan ini akan mencoba terbang lebih jauh secara vertikal ya mas. Bisa nggak? Bisa. Perhatikan dengan baik. Dan waduh, meleset masuk ke pantai. Ini dia penyebarannya mulai dari Kalimantan, Sulawesi hingga Pulau Jawa. Bersiap, hati-hati, 1, 2, 3 dan wow, luar biasa. Jauh, aduh, pas. Gimana ini nggak apa-apa? Dari arah manakah mereka akan terbang? Apakah dari dia? Ada burung hornbill. Burung apakah yang akan ada? Burung julang emas menangkap umpannya. Luar biasa indah sekali. Ini dia salah satu burung lebih besar dibandingkan burung kangkareng perut putih. Dan hadir satu lagi, ini dia. Ini nama Riki, dan apabila kantong udara berwarna biru kehijau-hijauan adalah sang betina, kami beri nama Ani. Riki dan juga Ani ini adalah sepasang burung. Unggas-unggas yang lainnya yaitu dengan cara berlompat. Bukan untuk melainkan burung julang emas. Adapun untuk mengetahui usianya, Anda bisa lihat di atas paruhnya yaitu terdapat kerutan yang artinya satu kerutan menandakan 1 tahun usianya. Apabila kerutan bertambah semakin banyak, itu menandakan yang sudah dewasa seperti yang kami terbangkan saat ini. Gunanya untuk menandai suatu daerah teritorialnya. Adapun ketika musim bertelur tiba, lebih besar lagi. Kali ini burung apakah yang akan hadir di tangan Kak Sela? Apakah burung yang baik? Kangkong badak. Boleh dong mana tepuk tangan semuanya. Gimana? Tangannya aman nggak? Aman. Mas Pras ini burungnya yang galak atau enggak? Galak. Mas, aku juga takut. Gak apa-apa ya, ditinggal sendiri Kak Sela antisipasinya. Nanti Kak Sela bisa berfoto secara gratis dengan burung rangkong badak. Boleh dong mana tepuk tangan untuk Kak Sela yang pemberani di luar Indonesia. Kali ini akan hadir satu lagi, ini dia. Bentangan sayapnya mencapai 1,5 yang sedang belajar terbang. Ini dia burung yang sudah jarang sekali kita jumpai. Oleh karena itu, mari kita jaga, rawat, dan lindungi mereka sebagai teman terdekat yang ada di antara kita. Jaga